Иарбан еибашьразаалакгьы ицәырнагоит ԥсра зқәым, анаҩс изызҳауа абиԥарақәа ҿырԥшыгас ироуа афырхаҵареи уи аазырԥшуа афырхацәа рыхьӡқәеи. Даҽа аамҭанык еиԥш акәымкәа, аибашьра зеиԥшыҟам ала иаанарԥшуеит ауаҩы, еиҳаракгьы ахаҵа дзеиԥшроу, уи дзыԥсоу, гәыцәс имоу. Наџьнатә аахыс ус иҟан, рыԥсадгьыл ахьчара рлахьынҵан ҳажәлар. Иԥшьоу ари ауалԥшьа анагӡаразы рхы иеигӡомызт иреиӷьӡоу аҵеицәа. Аԥсабара ахаҭа иаԥнаҵаз ԥҟараны иҟалеит, ахақәиҭра кәабазароуп иреиӷьӡоу аибашьцәа ршьала. Ари иузымԥсахуа, ахазыдкылара уадаҩу закәанны иҟоуп. Уи ус шакәу арҵабыргуеит 22 шықәса раԥхьа иаҳхысыз аибашьра. Ҳаԥсадгьыл хәыҷы ашәарҭара ианҭагыла, уи ахьчаразы игылаз иреиуан зынӡа иқәыԥшӡаз, аԥсҭазаарала агәырӷьареи абзиабареи иазшаз арԥарцәа. Урҭ рыбжеиҳараҩык рыԥсы ҭаны изалымҵит аибашьра амца. Убарҭ дреиуоуп Аҟәатәи арԥыс, аҭаацәа рԥазаҵә, иҩызцәа Касик ҳәа хьыӡшьарас изырҭаз Беслан Касланӡиа. Беслан диит 1973 шықәса рзы Владимири Џьулиетеи Касланӡиаа рҭаацәараҿы. Иара ҩыџьа аиҳәшьцәа драшьазаҵәын. Иаб Владимир Арушьан-иԥа еицырдыруа ҵарауаҩуп. Ҳәарада, уи илаз аамысҭашәара, аинтеллигентра ихәыҷқәа рааӡараҿгьы ианыԥшит. Бесик даныхәыҷыз инаркны ҟазшьа ҷыдак иман. Имаӡа ажәақәа зегьы еиҳарак са сакәын изеиҳәоз. Иаб убас дицәыԥхашьон, иара егьиҭахызаргьы иаб иеиҳәаӡомызт. Уара, сҳәеит, уара ухаҵами, Бесик, абри пап изиоумҳәои ҳәа иасҳәон. Уи сицәыԥхашьоит иҳәон. Аус ахьызуазгьы днеиуан, мама, иҳәа, аԥара бымаз, уара аҩны аԥара ахьыҟоу удыруеит. Изумгои, мамоу, ихала ахаан шьҭыхны аԥара имгарацызт. Еиҳарак бзиа ибоз, иаб иашьа бзиа дибон цәгьала ахаҭа. Ашкол ахьгьы данцоз, убра ҳара седьмой ҳанхон, иара дара шестой нхон. Убра егьа крыфан дыҟазаргьы, убра дылбааны, убра крымфакәа ахаангьы дымцацызт. Нас сацала лан цәгьала бзиа дибон, дыԥсхьеит, лыԥсаҭа бзиахааит, рыцҳа. Сара сганахь сан дыҟаӡамызт. Ари иганахьгьы уахьгьы аӡәгьы дыҟаӡамызт. Абри андус иҟаз абри сацала лан лакәын. Абри зегьы-зегьы раԥхьа иара иакәын дызбоз. Акы лкызаргьы лымхны ихеигалон, убри Нанукәа ҳәа егьырҭ иларҳәон, иаргьы Нанукәа ҳәа акәын ишлеиҳәоз. Агәылацәа уи, Миша Мархолиа рыцҳа, ԥсаҭа бзиахааит, дхагахон Бесик изы. Бесиулиа ҳәа акәын дышишьҭаз. Сара абри дызлаџьасшьоз, ауаҩы аԥсуаа ирымоуп, ахәыҷы инамӡаша агара дазкуам ҳәа. Абриаҟара аҭынхацәа ирышьҭаз, абриаҟара аиҳәшьцәа бзиа пату рықәызҵоз, аншьцәа пату рықәызҵоз, аишьцәа пату рықәызҵоз, ҳара ҳажәла аҟны уаҳа даҽаӡәы дыҟаны сгәалашәом. Насгьы иара ҟазшьас убыс еиԥш иман, иара дансудентхагьы, еиҳабык данааиԥыллак, мшыбзиа аниҳәалак, ихылԥа ихымхакәа адәы ахаан аԥсшәа имҳәацызт, ахаан ибжьы рдуны дымцәажәацызт. Ԥсыуала, традициала, ламысла иааӡаз хәыҷын. Аҵара иҵон 10-тәи ашьхаруаа рышкол аҿы. Икласс напхгара азҭоз ирҵаҩы излалҳәо ала, аҵара бзианы иҵон, иагьиқәҿион, уи анаҩсангьы ашкол аҿы имҩаԥыргоз ахәылԥазқәа дрылахәын, ажәеинраалақәа рыԥхьара дазҟазан. Бесик иахьа урокк мҵаӡакәа данааз ҳазгәалашәаӡом. Иарбан предметзаалак, иарбан маҭәарзаалакгьы иҽазыҟаҵаны даауан еснагь. Издыруада, хәыҷык дхьысҳа дазыҟаҵазар, исеиҳәон иаразнак. Нас еикьымсыртәыз ҟасҵон, арҵаҩцәагьы бзиа дырбон. Арҵаҩцәа бзиа дырбон, аума зегьы. Иҩызцәа цәгьала бзиа дырбон. Сара вообще иан лаамышьҭахь сакәын иҟаз, моя вторая мама ҳәа исышьҭан еснагь. Беслан аҩызцәа рырҳара изымариан, уи еиҳарак иҟазшьа ахьыбзиаз иабзоуран. Иара лассы-лассы иҩызцәа иҩныҟа дрыԥхьон, бзиа ибон дара уахынла аангылара ҳәа иара иахь ианцоз. Иҩызцәагьы пату иқәырҵон, ижәла Касланӡа иркьаҿны Касик ҳәа бзиа дбаны ахьӡшьара ирҭеит. Уахынла ианаангылоз уаҭахк аҟны акәын иахьышьҭаз, рызынтәыкгьы уаҭахк аҟны ицышьҭалон. Уаха шаанӡа ишыччоз ҳаргьы ҳдырцәаӡомызт, даргьы иччон иааҟәымҵӡакәа. Ус расҳәеит ҽнак, уара ҳшәырцәа уаҵә шьжьымҭан аусура ҳцоит ҳара зегь, сҳәеит. Иҩыза ҷкәын ус иҳәеит, Бесик, Аслан иоуп изҳәаз Џьапуа. Иҳәеит, Бесик иоуп ҳазнырцәо, иара иоуп ҳзырччо ҳәа. Убри шаанӡа, убри шиччоз, ишыхәмаруаз, нас дара иҩнатәны сара, дара шаҟаз сара ашьжьымҭан ҳара аусура уеизгьы иаҳҵон, убас убри аҩыза ҟазшьас иман. Аҿара еиӷьу аамҭа ыҟаӡам рҳәоит ауаҩы иԥсҭазаараҿы. Аҿар зегьы реиԥш, Беслангьы иҩызцәагьы зны-зынла аиҳабацәа рҳәатәы иахыԥалон, аха анаҩсан урҭ рхымҩаԥгашьа шиашамыз анеилыркаалак, аҭамзаара ашьҭаҵашьагьы иақәшәон. Иаб идиссертациа ихьчан, идокументқәа ааигарц дцеит Москва. Асеф аҿы ишәақьқәагь уа иҭан, имашьына цыԥхагьы. Газ 21 ҳаман, имашьына цыԥхагьы убра иҭан. Егьи иахьигаз, иахьиԥшааз сыздырӡом ацыԥха. Иааҭиган амашьына. Ахәыҷқәа зегьы иақәыртәаны агород дшалаз аушьҭылцәа дырбеит. Иҟаиҵаз шиашам идырит. Зегь ҳҿаԥхьа аминуаҭра шьҭеиҵеит, иаб иҿаԥхьа аминуаҭра шьҭеиҵеит, иаб цәгьала бзиа дибон, дегьицәшәон. Ишьамхы нышланы, убри ахаан исхашҭуам. Папа иабымҳәан, мама, ахаан иҟасҵом уажәшьҭа, иҳәеит. Убысҟан убас иҳәеит, уаҳа егьҟаимҵеит аиашазы. Даҽазныкгьы абри Хариок ирымш ыҟан. Есышьыжьымҭан Ешырантәи саауан сара, аҵыхәтәантәи. Санааи, акласс аҿы аӡәгьы дтәаӡам, аҽны ирымш ыҟоуп, иаб арахь астол рхианы имоуп, егьи иоуп, уахь ҳаигарцоуп, аха егьырҭ иццакит. Афырҳәа индәылҵын ицеит, санааи схәыҷқәа аӡәгьы дыҟаӡам. Вова еснагь дҳашьҭан усгьы ахарани. Даакылсны дыҩнаҿашәымҭан, ԥшьшьала ҳрышьҭалан иҳаԥшаан. Директоргьы аӡәгьы изымдыруа, егьигьы изымдыруа ҳанарышьҭалан, ԥшьшьала ҳашырсырмоуп. Аџьмақәа реиԥш аҿаӷӷа, перекурор ишаҿатәаз иаанаҳкылеит. Нас аттаҳәа илалбааны, аӡәгьы дизымдырӡакәа, акласс аҿы инеины дтәаны, аклассқәа, аурокқәа зегьы ныҟаҵаны, нас Нарҭаа рҿы акәу сыздыруам, рхы ҟаҵаны иахьыҟаз убрахь Бесикгьы раԥхьа днаргыланы, иганы ииртәан, пату рықәиҵеит егьи. Бесик класск аҿы аҵара ицызҵоз иҩызцәа гәыԥҩыки иареи лавочники ҳәа ирышьҭан. Дара ашкол аԥхьа иҟаз апарк ахь лассы-лассы инеиуан, уаҟа акыраамҭа ианынхозгьы ыҟан, ргәаанагарақәа еибырҳәон, зны-зынлагьы еихлафаауан. Уаҟа избозгьы хәмаршақә абас еиԥш иҟаз ахьӡшьара рырҭеит. Убыс рыхьӡ ҷыдас ирышьҭит лавочники ҳәа. Аа, абан лавочникқәа ааиуеит, мамзар, аа, абан лавочникқәа тәоуп рҳәон, абас зегьы нас, зегьы нас ҳаибабон, аҵара еицаҳҵон. Ианынтәалакгьы, ианындәылҵлакгьы алавкақәа рҿы итәазар акәын анеиба. Апарк аҿы, мамзар Руставели апарк аҿы. Уаҟа инеины итәар акәын. Ҳәарада, усҟан ҳтәылаҿы имҩаԥысуаз ахҭысқәа даргьы ирныруан. Аԥсуа жәлар имҩаԥыргоз ахақәиҭратә қәԥара Бесик иҩызцәеи иареи зынӡаск ишқәыԥшцәазгьы иалахәын. 1990 шықәса рзы ТГУ афилиал ҳәа изышьҭаз иахадыргылаз ақырҭуа бираҟ кныхны ашкол ахь иаазгаз ажәбатәи акласс аҿы итәаз Алмасхан Амыџьба ицхраауан Касики иҩызцәеи. Урҭ еицырыӡбеит аҭоурых рызҭоз ақырҭуа рҵаҩы уи абираҟ даӷрагылартә еиԥш аҟаҵара. Хариок вообще иҽишьон, ус дакалшәа дыҟан. Ицхраацәан амни, аха иара инаганы инышьҭеиҵа, арҵаҩы Пачкориа даныҩнала, Шьапрыцқьа ҳаниарҳәагьы, абри зегьы иалахәын. Рызегьы раԥхьа ицаны адиректор иарҳәахьан, акгьы шарарымҳәаша зегьы ҳәа, абас рҽыҟаҵаны иҟан. Рызегьы аидкылара рыман, аиҩызара бзиа рылан. Идәылҵны ицон, ақырҭцәа рыбжьара ҳар ҟалаӡомызт. Сыҩуа срышьҭан апарк аҿы саннеилак, иҟоузеи, иахьа ақырҭуак дыртәхеит рҳәон аҷкәынцәа. Ахәбатәи акласс, ахәбатәи ашкол аҿы дыҩныганы аӡә дыртәхеит рҳәон. Касик ашкол даналга, дҭалоит ауниверситет аекономикатә факультет. Иара игәы иҭан иаԥхьаҟа абизнес инапы алаикырц, иҟаиҵахьан раԥхьатәи аҽазышәарақәагьы. Адәқьан хәыҷгьы ааиртит, аха анаҩсан уи адәқьан згәы разыз Бесик иҩыза Алмасхан Амыџьба аус иурц ииҭоит. Бесик агәҭакқәа рацәаны иман, урҭ дагьрыхьӡон. Иуаҩра, ихымҩаԥгашьа, ихшыҩ, иҟазшьа уамакала дыԥшӡан, зегьы дрылукаартә еиԥш даун, ажәакала, зегьы илан. Аха излагаз аибашьра игәҭакқәа рынагӡара иаԥырхагахеит. Аибашьра ианалага Бесик Пицунда аԥсшьара дыҟан. Ажәабжь шиаҳазҵәҟьа иҿынеихеит Аҟәаҟа. Азныказы иан лыԥҳаи лмоҭацәа хәыҷқәеи лыманы Гәдоуҭаҟа дцеит. Лара лгәы ҭынчын лыҷкәын Пицунда дыҟоуп ҳәа. Аха Бесик Аҟәа даахьан, уи анлаҳа ларгьы дишьҭалан дхынҳәит. Саныԥшы, ахәыҷқәа зегьы ишьҭоуп, аҷкәынцәа зегьы ихәхәа-хәхәаӡа ишьҭоуп, республиканская больница анаҩсан, уажәы абудкақәа гылоуп уа. Абас ихәхәа-хәхәаӡа ишьҭоуп зегьы, ҿысҭуеит ихьӡ ҳәаны, Бесик, Бесик ҳәа ҿысҭуеит. Абас ихгьы дҩахо ҿиҭуеит иара. Мама, иҳәеит, аҩныҟа бца, иҳәеит. Ҳара, иҳәеит, ушьҭа, иҳәеит, Ешыраҟа ҳцоит, иҳәеит. Аҩныҟа схынҳәны сааит аҩныҟа, санааи, ус иасҳәеит ари, афатәқәа суҳәоит, сҳәеит, афатәқәа уман уца, сҳәеит. Республиканская больница днеҩсан, абни Гәымсҭа уахьынҭало аҟынӡа днеихьан, хаҵак диԥылеит ерманык. Ус иеиҳәоит, умцан, умцан, ушьҭа ақырҭцәа иргахьеит, уаргьы уршьуеит, иҳәеит. Дхынҳәны дааит. Нас ҳара ҳалахеит ара. Данааи ус иҳәеит, са саб иашьа иуаҳама, аибашьра иалагеит, иҳәан, ааи, ҳҳәеит. Дааҩада дыҩхаланы, иибоз фатәык-матәык џьара акы инҭаҵаны, ҳара ҳҟны дааин, ҳаҟны иҟазгьы нҭеиҵан, иҿынеиха, сишьҭалан дахьынӡанеиуаз, баб ҳәа сшыҟаз, БТР-к ааиуан. Убри дынҭатәеит, иахьагьы, убысҟангьы сгәы нҭыԥсаа изышьҭыз, убригь днахыкәшеит, иикыз ацеллофан ԥжәанӡа икаҳаит. Убри даара гәаҟрас, убри даара рыцҳас исыман, абри ахәыҷы издыруа диашан, иԥсҭазаара агьалымҵыр ҟалап уаҳа. Бесик иҭаацәамызк Аҟәа иалаханы иҟан. Қырҭуак дрыцхраан, аӷа инапаҵаҟа иҟаз аҳҭнықалақь иалҵны Гәдоуҭаҟа ицеит. Ан изныкымкәан лҽазылкхьан, лыҷкәын заҵә длыхьчарц азы, аха Бесик аҵаҳәара иҭахӡамызт, уи иҟаиҵаша ӡбаны иман. Акызаҵәык иҭахын иан иааигәара дыҟазарц. Шьоук анацәа ирҳәоит, ҳхәыҷқәа ҳашьҭит, акит ҳхала ҳәа. Мам, сара иасҳәеит, Бесик, умцан, узаҵәуп. Уара уабгьы, сҳәеит, 37-тәи ашықәсаан, сҳәеит, дыршьит, сҳәеит, Ешыра дхагалан дыршьит, сҳәеит. Иабду, сҳәеит. Уи дыршьит, сҳәеит, абааԥсы, сҳәеит, уаҟәыҵ абри, сҳәеит. Иҳәеит, Арӡынбагьы иҳәахьан, азаҵәқәа аанышәкыл ҳәа. Уи, иҳәеит, мама, иҳәеит, уи ушьҭан иаҳҳәап, иҳәеит. Дад, уааскьа, уааи, акы уасҳәоит ҳәа иасҳәеит. Амала акызаҵәык суҳәоит, иҳәеит. Издыруеит Владислав Григори-иԥа ишыҟаиҵаз аԥҟара, ԥа-заҵәык дызмоу аибашьра дышәмышьҭын ҳәа ишыҟаиҵаз здыруеит. Убри атәы соумҳәан, иҳәеит, мамзаргьы даҽа зҵаарак сара исымоуп, иҳәеит. Хәҩык-фҩык ахшара зманы абри дмыцхәуп, абри дҭахааит, егьырҭ еиқәхааит ҳәа аӡәыр иҳәома? Зегьы аӡәаӡәа рымоушәоуп рхшара шырхыҵызаауа. Саб иашьа усцәымшәан, амала иахьынӡалшо сҩызцәа сыхьчоит, схы сыхьчоит ҳәа дцеит, уаҳа даргьы сымбаӡеит. Мама, иҳәеит, убри ажәа ахаангьы исхашҭуам. Иҳәеит, мама, иҳәеит, сбыҳәоит, уаҳа џьара бымцан, иҳәеит. Сыԥсыр, иҳәеит, сызҵәыуо дҟалаӡом, иҳәеит. Аибашьра ус иаҷыда ҟазшьоуп, ауаҩы иаразнак даԥсахуеит. Иацы ихәыҷын ҳәа узхәаԥшуаз аҷкәынцәа аибашьра адәаҿы ихацәаны иаагылоит. Убас иҟалеит Бесики иҩызцәеи. Иубаратәы иҟан иара ихәыцшьа шыхәыҷыз абри. Иахьа зегьы иҳазлацәажәо иџьоушьаратәы абарҭ аҿар, 17-18 шықәса зхыҵуа, абас агәаӷь рыманы Аԥсны азыҳәан рхы иеиҷаҳаӡомызт, есымша ҳара хәыҷык нас ҳаиҳабацәан, есымша ираҳҳәон, шәхы шәеиҷаҳа, ԥхьаҟа хәыҷык ҳара ҳауп иаҳа еиҳабацәоу, ҳашьҭахь шәцала, арҭ ируӡомызт, ԥхьаҟа ҳара ҳцароуп, инкылатәын, иаҳҳәап, убыс. Аҽыҵәахра уи иаҭахуп аибашьраан ари абзарбзан ааины ихысуа арҭҟәацгақәа, уи уҽумҵәахыр, ушьҭамлар, уҽкаумыжьыр, уи уаҳагь ԥсыхәа амаӡам, аибашьра ус ҷыдас иамоуп, аха абри ашәара аҽыҵәахра уи аҽакоуп зынӡаск. Аҽыҵәахра ҳәа сҽысҵәахуеит ҳәа Бесик игәы иҭаӡамызт, ихы иҭаӡамызт, иаҭаххаргьы идыруан, нас аибашьра ицо иԥсы ҭаханы дшааиуа уи уҩыза, нас агәрагара даара измоу имаҷуп, избанзар аибашьраҿы ауаҩы дыршьыр ҟалоит, ишьапы амнахыр ҟалоит, инапы амнахыр ҟалоит, нас уи адагь уаҳа ԥсыхәа ауӡом, аҽыҵәахра уи ашәарагьы уи аҽы, аха сшәаӡом ҳәа игәы иҭаӡамызт, ихы иҭаӡамызт, Аԥсынра азыҳәан иаҭаххаргьы сыԥсадгьыл схы ақәысҵоит ҳәа абас. Ахәыҷы ааӡа. Арҭ рҩызцәа ани аби ирааӡаз, уи аламыси апатуи апатриотизми иламкәа ҟалашьа амаӡам, уи аҩыза ахәыҷы аҭаацәа ирааӡо. Зегьы рзыҳәан дахьнугалак, имшәоз, имырҳауаз ҳәа ззырҳәо, акы сагап ҳәа дацәшәаӡомызт. Бесик дрылахәын ианвартәи марттәи ажәыларақәа. Ашьҭахь Аҟәатәи абаталион анеиҿыркаа, иҩызцәеи иареи уахь ииасит. Иааизакны иаҳҳәозар, уи абаталион шьагәыҭс иамаз Аҟәатәи 10-тәи ашкол иалгаз роуп. Акоманда ҟазҵо, нас, ҳара есымша иаҳцәыуадаҩын, избанзар, иҳацеибашьуаз ҳашьцәа ракәын, ҳашьцәа еиҵбацәа, ҳаиҳабацәа ракәын, ҳҩызцәа ракәын. Убри аҟынтә, сара убыс аибашьыҩцәа сазыҳәан ишаны иҟан. Узықәгәыӷуа урҭ хазы, егьырҭ узықәгәыӷуа ирышьҭанеиуа ҳәа, ус. Абри ҳара Касик ҳәа ихьӡын, иара ус ауп, аҷкәынцәагьы дахьыргәалашәоз зегьы, узықәгәыӷуа аибашьҩы, зхы иамеигӡо ҷкәынан. Уи иуҭалак адҵа, уи дыԥсыргьы ҟаиҵар акәын, убыс иҟаз ҷкәынан. Уажә иаҳҳәап, уажә аҭакԥхықәра рымҳәо, ихы иадиҵон иара. Уажә иаҳҳәап, аӡәгьы идимҵаргьы, иара ихы иадиҵон. Ус иҟоу, иахьатәи аамҭа азыҳәан иаҳҭаху ауаауп. Сара Ешыра сыҟан, Ешыра сҳа, лассы сымцаӡеит, убраҟа апрельнӡа убра сыҟан аибашьра аныҟаз. Аибашьцәа абра сыҷкәынцәа зегь неиуан, рхәы ҟаҵаны ирҿасҵон. Убра стәан аҩны. Подвалк ҳаманы ҳнеины ҳҿаҳҵәахуан егьуан. Аха иара даннеилак, ихәбатәы ақәҵан, дыԥхашьа-ԥхаҵо, ари Хариок иаҳа индивидуально иҳәон, дыҩналаны ак цәыригон, иара ихала ҟаиҵон, егьи ҟаиҵон, ари ус дыԥхашьаҩын, дхәыҷы ԥхашьаҩын цәгьала. Ус иасҳәеит иҩыза ҷкәынак, сҳәеит, абри, сҳәеит, иҟазшьа шԥаҟоу абра, сҳәеит. Уи иеибашьратәгьы сара салацәажәаӡом, уи егьышәымҳәозар акәхап, исашәымҳәозар акәхап, иҟазшьа шԥаҟоу ҳәа иасҳәеит. Акоп ажны иҭатәамзи уа Ешыра? Иҳәеит, абри акоп аҭыҵны, иҳәеит, адәахьы дгәылиааин данааиуа аамҭазы, иҳәеит, ҳҭынчӡа, иҳәеит, ҳтәоуп, иҳәеит. Иҳәеит, данааҩналалак, иара уи ҟазшьасгьы иман аҩны, ус иман. Ибжьы рдуӡӡаны, аҳа, ишәыхьи, шәылақәа еиқәышьшьы шәтәоуп ҳәа. Нас иҟоу зегьы ажәақәа нацҵаны иҳәон, иҳәеит, ҳазынтәыкгьы аччара ҳалагон, иҳәеит. Убас, иҳәеит, ҳирччон, иҳәеит, ахаан иаҳхашҭуам уи иҟаиҵоз, убас ҳаширччоз, иҳәеит. Иара ҟазшьас аҩнгьы убри иман вообще. Ҳалахь еиқәны ибар ҟалаӡомызт. Бесик акомандаҟаҵаҩцәа азин анирҭоз иҭаацәа рахь даауан. Зны иҩызцәеи иареи ирыӡбеит Москва ихәны ишьҭаз рҩыза иахь ицарц. Ус егьыҟарҵоит, аха уа ишыҟаз ираҳаит аибашьцәа жәылара ацара ргәы ишҭаз. Аҽныҵәҟьа Касик иҩызцәеи иареи Аԥсныҟа ихынҳәит. Имаҭәақәа ишәыз абри иалган исзыналҭит, абри ашкол дызлалгаз выпускной вечер анимаз икостиум иеқәақәа, убри ишәҵаны дцеит убрахь данцоз. Данааи убыс иҳәеит, мама, абарҭ ӡәӡәа, иҳәеит. Сара сцеит, уара шәзааиуаз, Бесик, сҳәан. Мама, наступление иалагоит, иҳәеит. Иабауаҳаи, сҳәан, арадиола ирҳәеит, иҳәеит, иҳаҳаит, иҳәеит. Мама, иҳәеит, сбыҳәоит скостиумқәа ӡәӡәа, иҳәеит. Иаргьы дцеит икостиумқәа нҭаҵаны, амра ԥхон уеизгьы, инҭаҵаны иӡәӡәаны, иуанҭаны икнасҳаит. Аҽны иоурышьҭит, еиҭа ихынҳәны иааит. Еиҭа дсазҵааит, мама, скостиумқәа быӡәӡәама, иҳәан, уара, Бесик, абри изуки абри, сҳәеит. Укостиумқәа сыӡәӡәан, иуанҭаны икнасҳаит, сҳәан, иаашьҭысхын исырбеит. Бзиоуп, мама, иҳәеит. Иҳәеит, иахьагьы ҳаурышьҭит, иҳәеит. На второй день ашьжьымҭан дҩагылан дцеит. Сара ауха, убри на второй день ауха, ус сҳәеит, абни иҩыза ҷкәын иан убас ласҳәеит, Ашьжьымҭан електричка саццоит сара, сҳәеит, аӡәгьы иасҳәаӡом, бара ибдыруазааит, сҳәеит, Ешыраҟа сцоит, сҳәеит. Арҭ анаступлениахь ицоит иахьа, сҳәеит. Как раз убри аҽныҵәҟьа ахәылбыҽха. Нет, аҽны иаашар са сцоит, абри аухаҵәҟьа иара дышьны дысзааргоит. Абри заисны. Абас. Касик дҭахоит ииуль 2 рзы Кәтышьха. Усҟан ихыҵуаз 19 шықәса ракәын. Иҭахара мышк шагыз ибаталион ахьтәаз аҭыхрақәа мҩаԥылгон Ҭали Џьапуаԥҳа. Иццакы-ццакуаз Касик иҿцәажәара дахьымӡеит. Абри акадр заҵәык ауп архив аҿы иаанхаз. Ирацәаны ақырҭқәа иҳалахысуан убысҟан. Убри аамҭазыҳәан аԥсахрақәа анцоз, убыс иҟалеит, аҷкәынцәа халеит аблиндаж ахь рҽырыԥсахырц, егьырҭ агәыԥ егьи аҽазыҟаҵарахь ицон. Убри аамҭазыҳәан ирылахысит иӷәӷәаны абзарбзанқәа, нас артиллериа, убраҟа иҭахаз, ихәыз рацәаҩхеит. Убраҟа Асҭамыр Ладариа дҭахеит, Омар Шьынқәба дҭахеит, Каи ҳәа ихьӡаҳҵон Адлеиба аҷкәын дҭахеит. Иаргьы ԥшьҩыкны убра ихәыз 15-ҩык раҟара аҷкәынцәа рхәит. Кәтышьха ханы ҳахьгылаз иҳалаԥжәеит. Аблиндаж аҿы анеира иахьӡаз, саргьы сахьӡеит анеира. Ианҳалаԥжәа, ҳанаадәылҵ, иаразнак избеит, нас аҷкәынцәа кажьын, сыԥшызар, Бесик кажьуп, шьҭа иԥсы ихыҵхьан. Астик Ладариа рыцҳа, иԥсаҭа бзиахааит, акомандир взводас даан, Каи Адлеиба ҳәа даан, уи дашьит. Омарчик Чингәыба, уи дашьит. Абас дҭахоит аԥсуа еибашьҩы Владимир Касланӡиа иԥа заҵә Касик. Аибашьра изаламҵит аҵара ицызҵоз иҩызцәа гәакьақәа гәыԥҩык. Иҭацәны иаанхеит аибашьра ашьҭахь еиԥыларц ргәы иахьҭаз, бзиа ирбоз апарк аҿы игылоу атәарҭақәа. Касик анышә дамырдоит Гагра. Аибашьра анеилга ашьҭахь, илахьынҵа цәгьамхазгьы, анхара игәы иахьҭаз Кәтол ақыҭахь ииаргоит иԥсыбаҩ. Иаб иажәақәа исгәаласыршәар сҭахуп абра, убригь сымҳәар ауам, раԥхьа иргыланы ҩ-зҵаарак рҭак убас еиԥш иҟаиҵеит. Акы иҳәеит, азҵаара сзықәгылар иҳәеит. Уҷкәыни аԥсадгьыл иреиӷьушьозеи ҳәа иҳәеит. Иашоуп, уҷкәын иҭахара даара ибааԥсуп, аха иԥсадгьыл изеиқәырхозеи, дҭахагәышьааит, иҟаҳҵарызеи ҳәа убри иҳәеит. Хаҵа дзиуа ахьӡ-аԥша азыҳәан ауп ҳәа убри иҳәеит. Даҽакгьы исгәалашәо убриоуп, уаха агәаҟра иарҳәарц ианааз, ианааи идырт иара иҟалаз, убысҟан зҵаарак рыҭеит, иаԥхьала ахы иқәшәо, ишьҭахьала ахы иқәшәо ҳәа, ишьҭахьала акәӡам, иаԥхьала хаҵала ахы иқәшәеит, дагеит анырҳәа, ус акәзар, сгәы ҭынчуп, уԥсаҭа бзиахааит, сыҷкәын, иҳәеит, абар сыԥсҭазаара исҭахеит исхамышҭуа. Сынтәа Аиааира 22 шықәса хыҵуеит. Иуадаҩуп аԥсуа хаҵа изы иҵәҩан шьапаныӡуа. Изызгәдууз рыҷкәын заҵә ихьаа еснагь ргәаҵаҿы иҟоуп. Иахьеи уахеи уи иазхәыцуаз аб ҩнуҵҟала дафеит ахьаа. Ачҳара ӷәӷәа аазырԥшуа ан лоуп аҭаацәара мҩақәызҵо, еиҿызкаауа. Аҭаацәа ргәы ҟазҵо ҳәа ирымоу лассы-лассы ирҭаауа рмоҭацәа роуп. Урҭ анааидтәалалак, Касики иҩызцәеи ртәы ргәаладыршәоит, урҭ аԥсҭазаара бзиа шырбоз, ишалагәырӷьоз, ианаҭахха, дара хаҵаҵас рхы мҩаԥганы аиааира шааргаз. Аԥсуа интеллигенциа, ииашаҵәҟьа аԥсуа интеллигенциан иҟан аԥсуа жәлар рзыҳәан. Усҟан еибашьрамызт, аха даҽа формак ақәԥара аҟан, даара иуадаҩыз. Убырҭ ирхылҵыз роуп абри еиҳарак ҳбаталион иалаз аҿар. Убри исҳәарц исҭаху, убри аинтеллигенттә ааӡара Аԥсны абзиабара, уи аҩны, аҩнаҭа аҟноуп иахьроуз. Уи иаанагаз убри акәын, аԥсуа ҳаиҳабацәа, уажә иаҳҳәап, гәыкала Аԥсны бзиа ирбон, убри рхәыҷқәа рҟны иуныԥшыртә иҟан убри аҭагылазаашьа. Усҟан, са сгәанала, аԥсуа интеллигенциа аҿар бзианы ирааӡеит, убри азыҳәаноуп аибашьрагьы ҳазаиааиз. Убыс ҟазшьас иман, иахьа уажәраанӡа иԥсы ҭаны даазгьы, агәра згоит нас иуаҩра, иара иламысра, иныҟәашьа шааз ала, уаҩ дук иахьа ихьӡи ижәлеи еидкылан ирҳәон, иара џьара маҵуракгьы хадарас ҭыԥк аанкылан дахагылазгьы иныҟәигартә еиԥш дҟалон, убыс сгәы иаанагоит сара. Ирацәоуп Аҟәа абаҳчақәа, араҟа рыԥсшьара аамҭа рхыргоит аҿар. Урҭ ччоит, ихәмаруеит, алаф еибырҳәоит, амра хааӡа ирхаԥхоит. Аԥсҭазаара иара ишаҷыда ҟазшьоу еиԥш ԥхьаҟа ицоит. Уи ԥхьаҟа ицартә еиԥш иҟазҵаз, зхы иамеигӡаз, Касик иеиԥш аԥсҭазаара зырлашо иҟаз аҵеицәа роуп.